Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 14. Apitan tinakillo a tao ti bunga ti aramid na. Magunggunaan ti naimbag a tao, gapo kadagiti gapuanan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, may tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ita tanagapit kayo. Ita yu ti husto abingay ti akin kukwa iti daga at taltalunan niyo. Apay ko mga itod ko ngay. Imbag ka na ko ada atabak nang da. Ngarod ananang, di damat amo, numano asa ko tinaapit. Oray saan nga amo da among Jose. Taam mo ni Apo Diyos, numano asa ko tinaapit yo. Ang amomot ni Apo Diyos, ang narigrigat ti kasasaan tayo, ang daamo Jose. Imbag ka daamo Jose taaglaplapusanan da, nanang. Ay na anak ko, maditi kasta a panagrasrason. Karbengan daamo Jose, amaala ti husto abingay da iti apit. Da tayo ti agrigrigat iti kainaron kan kalintudwan. Isudakat or-orayan dala ang tibingay da. Umanay day talimaasa ko nga itid mo, akas bingay da iti inapit tayo nga iriklakay. Una bakit? Uray ta di daam mo no mano tinaapit. Ibagak to asan na napintas ti apit. Sa basit tinairik. Un alakay, masapol nga agsirib mat da tao. Uray saan da mo tabambantayan no napintas no saan ti pagay. Imbag kadakwada taurayan da asumangpet ijay balay da ti bingay da. Da tao pa'y laang matimangipan ijay balay da. Ala, inak mangalit ni pangiluganak iti irik. Singiram to ida iti panangarkilam iti nangiluganam iti irik da. Kapilitan na. Sakit din ti mangbayan iti arkila iti pangiluganak. Naglengdan ngay. Napanan ka din nila kay Mau, basang. Impan ng tibingay daamo si nga irik, nanang. Ha? Jay ka din nakitak alimaasa ko nga irik? Apay anapamulagat kayo, nanang. Agyaman dakit di taipan ni Cardo tibingay da. Ay, una yun ngay anak ko. 5 lang asa ko tiintad yo. Idintutado mo tinaapit yo. Ad-ada ka di adagijay abak ng tiisakit yo? Ngamda kami nga anak yo, nanang. Saan apa nangisakit ti bagbagak? No di kat saan ko nga anamungan ti madi nga aramid. Ngam, nanang, nabakbak ng da ngamda tayo. Saan nga umno day taarason nyo, balasang ko. Ay, sapay kuma, taawan ti pagbabawyan yun to, iti udi na. Dahita ka di lang tibingay ko, iti talo na taltalunam, Cardo? Wala mo. Inkarikatak pa iti nangarkila iti nangiluganak iti bingay yaw. Kaya't mo asawan, itid ko pa iti panangarkilam iti lugan, nagbasit tibingay ko iti tinalon mo. Basit gamin ti apit ita amo. Barang intong umaya pa nagtatalon kat makabawi tayo. Agpada ti kalawa ti taltalunem, kan ti taltalunen dabaldo. Di nakadipay inyag ti bingay yaw amo. Saan pa'y mait? Ay, nagkapo yun nga. Agpampamayan siguro Wala saan? Saan nan nga may iyag ti bingay yaw? Iyag nan to day jay, takastamat ti aramidan na. Mano ka di amin asako ti bingay ni Amo Jose, lakay? At damot 12 asako. Ingka nga rod mang kita iti pangiluganan ta, tama panta ited. Imbaga kun jeep ni pare Kanor, umainton madamdama. Ibunag tayo nga rodan ti Eric, ija-igi ti kalsada, ta huston to inton umay. At damot tan binagaak ababaros amang kumbo iti Eric. Mangisagana kagayam iti pang meriendada. Tag meriendada, kalpasan amabunag ti Eric. Ala nga rod, tamang luto ak iti kankanan, tapno ada pagsasangwan tayo inton malpas kayo nga agbunag. Ala nga rod bakit?
Umuna nga agbunag iti Eric, ija igi ti kalsada. Si kamot gayam dayta, Baldo. Irik ka di ti awit mo. Oo nana. Ipan kuman mo tibingay ni Among Jose. Nakaapit kami ngamin kat. Naipanan ni Cardo ti bingay da. Mano asako ti ipan mo, Barok? 12 asako nana. Dayta tibingay da ita pa nag-aapit. Ado ang arod mo ti apit mo ita. Nakadosi asako ti bingay ni Among Jose. Ado idi na panatawon ta 13 asako. Imbag man, Barok. Mala, panawan ka pa'y nga road. Sige nana. Umaymat kin dinton madamdama dagiti babbaros at tinangdanak nga agbunag iti Eric. Amoyo ka day ang nakitak ni Baldo nga agibunbunag iti Eric abingay ni Among Jose. Naabak na di Baldo, ta inunaak pa yan ang ipanitibingay ni Amo. Imbag no saan adumlaw ni Amo. Ta 12 ti inted ni Baldo abingay ni Amo. Idinto tasika 5 laeng asako. Anya kumangay, ti madlaw na ako na yun, nanang. Agpada ti kalawa ti taltalunin nyo adwa. Ta naggudwaan nyo ti impatalon ni Among Jose. Kasano ko maamakanlaw na di alakay? Kanayon ko nga ibaga ama di ti mangsaor. Ngamdidak italtalag. Ay, nanag yun ay. Nabayagan nga aramidak na ita. Apay nga, awan mo't ibagbaga na di alakay. Ay na anak ko, daytoy ti ibagakan ka. Awan ti agbilang, adi agpulo. Amo, inyagmin tibingay yung Eric. Idiskargamin dito arubayan yo. Mano ka di amin asako dayta, Barok? At damat 12 asako, amo. Saan ka di at tinalon amin ni Cardo ti talon ko ngayon patalon ko kenkwana? Tinalon na matami na mo, apay ka de. Kanayon nga na 5 asako itid na abingay ko. Idinto tasika ket 12. Agpada mo ti kalawa ti taltalunan nyo. 5 asako kunayo, amo? Apay alimalaang asako. Kaano pa'y alimat ititid na, amo? Manipod pa'y ide. Kabaalam ka di atalunan amin? No adda pa'y ipatalon ko ken ka? Akas iti kalawa ti taltalunan ita? Una, amo. Saan mat unay ang nalawa ti taltalunak? Kabalak, no adda pa'y mainayon, amo. Naimbag ta nagkita ta dito'y tiyandaan, Sonia. Da kayo matgayam, Amo Jose. Adda ka di ibagayo. Kaya't ko ang makasarita ni Cardo. Ibagam nga umay ije balay mi inton malem. Matungpal, Amo. Ibagak to inton makasangpot haki balay mi. Namnama agtiyo umay na Tadang amin papanak inton bigat kaka. Wana mo, dumanon tibilin nyo kunkwana. Nagkita kami itay kini Amo Jose ijay tiyandaan. Oh, ada ka di nasaya ta madamag iti panagkita yaw, nanang? Imbilin na amapan ka kano ijay balay na. Adda kano pagsaritaan yaw. Sapay adda ko mapapanak. Tak manin na di alakay. Di na pala imbaga kada kayo. Da kayo umatan ti mangindanon kanyak. Importante siguro at ibaganakan ka. Anya nga taaya ti ibaga na di alakay. Di pala kat iso ti imayli ti balay. Ay, kaslama di tagparparik na kanya. Ha? Anya nga dita mading agparparik na ako na yaw, nanang. Imbag na simangput kan bakal. Ni, nakarubat ka man. Papanam ka din. Mapanak ka no, di balay dala kayo say. Tadda importante nga ibagana. Dahil ta tindano ni nanang kanyak. Anya ngay nga tati ibagana. Di na pa'y lakit imbagakin ni nanang no anya dayta. Wan nga ron. Ando ti ammo na di alakay. Saan ka di amabalin nga itantan ti ipapan mo ijay balayda? Anda nga rod ka no papanan na no bigat. Uray ko maano pagsayaatan ti ibagana. Tayso. Ala, agtugaw ta dito'y sango ti lamisaan. At nakitaan ta apapeles.
Anya ka dito ita papeles, amo. Malagip mo ka di nga da pinirma makasuratan, sakbay at tinalon mo ti dagak. Uwan amo, malagip ko. Saan mo mat siguro analipatan dagiti paglintegan, idi tinalon mo ti dagak. Kakatlo ti bingay. May sa kanya kat duaken ka, tasika ti makamo iti abono ken pestisidyo. Uwan mat, amo. Manipod tinalon mo ti dagag, saan mo asinurot day tatulagan ta? Talimalaeng asako tit ited mo kanyak. Ha? Amo. Isu nga ibabawi kan ti dagag. Awan laban mo, ta saan mo asinurot ti tulagan ta? Ni Baldo, kat husto ti ited na abingay ko. Analpay day taabagam asimangpet. Adda ka di kinaapam di tadalan? Inikatnak nila kay Jose kas katalunan na. Anya? Ay, sana mabalin. Agririak ijay opisina ti agraryan. Impakita na ti papeles sa pinirmaak. Sakbaya tinalon ko ti dagana. Anya kumaday jay apapeles? Kakatlo ti bingay. Ngam saan ta sinurot. Tabasit inintad ta abingay na. Amuna, abasit tinait-itad kan kwa na? Agpada ka no ti kalawat ti tinalon mi adwa kan ni Baldo. Ija iti nangibasaran na. Ay, kasano tayon no awan talunan tayon? Ay, agpatulungak iti agraryan. Lumapan ka. Ad-adda amaduktalan ti panangluko taken kwa na. Adu ti makapanagnak anapintas ti apit ti taltalunan ta atalon na. Bakit? Pinaayaban na kano ni Amo Jose. Kaya't nakano ang makasarita. Apay ngay nga ta. Saan nga ta nga da ipatrabaho na? Umayak sama ta umay katulungan. Agrubot ka nga rudin ata mapantan. Urayin ka, nga magawaam, tapno saan nga agururay ni Amo. Oon, mabiitak laang mo't. Umunaak di tarwar, at dapay aramidak. Sumarunuak ton, alaak basi ti payong ko. Apay-pay laang ti payong, kat saan mo't nga agtudtudo. Uray saan nga agtudtudo, tanapudo to ti darang ti init no agawid ta. Naimbag tay may kayo adwar. Damagak ngamin kada kayo no kayat yu paya talunen ti taltalunen ni Cardo. Di na ka din talunan, Amo. Sayang no di na talunan. Anya ngayon ti talunan na. Agpada kayo iti kalawa iti taltalunen. Ngam limalay nga sako tit itad na abingay ko. Manipod pa'y nang rugi ang nagtalon. Idinto tasika ket 12 aging gat 13 asako. Depende iti apit. 5 lang tititid na, Amo. Nagbasitan ngay. Katno kanayon mat anapintas ti apit ti talon at taltalunan na. Isu nga impakita ken kuana ti pinirmaan na katulagan mi. Amangan ngamin numapan agriri iti agrarian. Numapan man agriri, adu mati makapanagnak, alinukunak iti manuatawan. Amo, iyawat yung aron kanyak ti talon. Isu adamdamagak no kabailampay. Tanusan mo akabailan, iyawat ko iti sabali. Kabala ka mo. Talunak no iyawat yung kanyak. Amuyo ka din nga inyawat ni Amo Jose ti taltalunan nyo kada Baldo. May patalon na lang. Apay nga, asa na siya? Dayta ngamin ti bagbagak kada kayo. Nga itadyo ti husto abingay na. Angam di kayo mat nagtungpal iti ibagbagak. Anya ngay ita. Naawanan kayo ka nga rood. Kasano tayo pa itangay? Awan mo't talunan tayo. Uray ko maano da sa bali pagtrabahuan. Awan mo't nga rood. Dayta ti madi iti tao asaor. Mamati kayo ka di iti imbagak. Ama di ti mangluko iti pada a tao. Ita lang nga maamiris ko na nang.
Nagtungpalak la ko mailin iti imbagayaw. Adal day taken ka, anak ko. Masapol an apudno ka akanayon iti padam ataw. Saan ka amang loko? Parikot ko itan niya ti talunag. Awan mo ti nagtarik kanyak. Ta sigurado, nasaon ni Amo Jose karag iti pada na ngagpatalon. Ti may papaniti da ito. Day tatirigat na anak ko. Noan niya ti mulam, isumot ti apitam. Inapit mo itan ti bunga ti madi nga aramid mo. Ungarot na lang. Sayang. Ita, naawananak lakad nga ron. Kasano tayon lakay? Awanan ti mayat nga agpatalon kada tayo. Isong arod bakit? Naawanan talakat nga ron. Saan na nasaya at tinagtungpalan ta? Taawanan nagpatalon kada ta. Noan niya ti aramid mo, isumat ti maapit mo. Ngarod agaramid kay tinasayaat, tapno iti odi na, sikamat laeng ti agsayaat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.